rumah panjai kitai. Ya terima kasih bala mayuh. Selamat kitai betemu baru, begulai baru, beserumpu baru ninga ka cherita lansam enggau julan tu ka sekali tu nya kitai manggai ba tusun ti ke 39. Ku arap ka kita agi ngat magang utai ke nyadi ba tusun ti ke 38 nyin tadi nih. Agi ngat kita? Nya alai ditu ku minta kita nya enda inggar enda ragak baru ngambi ka kita nya nyamai ninga ka cherita tu tampung iya ke ujung agi ba tusun ti ke 39. Nyadi ba tusun ti ke 38 nyin kitai udah ninga ka Jawa bini iya ensali enggau anak iya lansam tu tadi sida nya da bai Jawa tu berandau da bilik din kediri laban ne bisi utai ka dikenang iya enggau uhh sida ke dibai nya tadi bini iya lalu nya tadi ensali enggau anak iya nya. Utai nya ga pasal sida iya nya. Nya alai iya nya tadi bisi nanya Ensali sekali ke Ensali tu bisi ngasai ke utai te macam macam nyelai. Mayuh utai ke nyelai. Sekumbang sida ke datai ari menua sida Ensali di Lubok Numpu din datai ba menua Beketan di Bukit Batu dia. Nyadi Jawa tu tadi nanya Ensali sekali ke iya bisi ngasai ke utai nya nyelai tauka nadai. Nyadi Ensali tu enda tentu te nyemetak saut kebuah pia te iya ke bendar laban Ensali tu sigi lalu bedau nemu utai nya nya. Tang manak iya lansam tadi endang udah nemu laban iya da padah ka Leligung ngelambung bukit utai ti udah enggau utai ti deka nyadi. Au sida jawa sebilik endang uhh sigi udah sampal nemu tang sida tiga uhh menyanak sama nadai kala berandau ku utai nya kediri. Sida tiga iya sama nyimpan utai nya dalam ati sida iya empu. Tang utai nya tadi sama sebaka magang laban orang ke betemu enggau sida iya dalam mimpi nadai orang bukai sigi siku apai tuai nya aja iya nya Leligung ngelambung bukit nya tadi. Nampung jaku nya tadi dia da jawa lalu madah ka Sali seduai anak iya lansam pasal seduai melaki bini ke sama bisi kenyap betemu enggau apai tuai ke benama Leligung ngelambung bukit nya tadi. Aku enggau keterubah iya aku bisi kenyap betemu enggau apai tuai nya. Malam sana lebuh kitai ke bepekit ngajat. Ukai enda aku maya nya tadi tak rebah lalu tinduk enda nemu diri. Semadi nya kena sipak bakih bukuh ba kaki lebuh iya ngajat nya baru aku nya tedani nemu utai. Pia ku Jawa. Neh nama kenyap da nya dunggal. Ku Ensali nanya Jawa. Nya meh unggal. Mimpi asai ke meda siku apai tuai orang datai niki ke rumah kitai tu, ku Jawa. Nya alai iya pan lalu nyerita pasal mimpi iya ngagai sida tiga nya dia. Ba pengujung jaku iya unggal, dia apai tuai nya madah ka aku, enda ibuh jauh ku iya ngiga orang ke menantu aku. Tang aku tu lalu enda nemu laban aku tu nadai nemu bansa bukai semak menua kami tu ditu. Ku Jawa madah ka Sali. Udah nya unggal indai endu bisi ga madah kediri. Sama mimpi betemu enggau apai tuai nya ka. Aku baru nemu tadi mah aku laban iya nadai kala madah ka aku sehari dua tu. Uji tusi nya mimpi diri ine endo ku Jawa madah ke bini iya. Bini Jawa sigi enda entu memunyi lebuh sida empat ke berandau nya tadi. Indah nya dia lama enda bejaku. Suah agi iya ke deka nyabak dipeda sida iya. Tusi dia mina indu julan nama mimpi nuan. Nuan anang irau ke kami tu deka medis kita enti nyema mimpi nya bisi bekaul enggau kami. Kami sida enggau Jawa tu nya udah bekempit darah nya enggau pangan diri bambu diri menyadi. Nya alai nadai kebuah kitai nya belaya tauka ngemedis pangan diri agi. Pia ku Ensali bejaku enggau bini Jawa meda siku nya lama enda memunyi nya baka kaka nyabak. Nyau kepuas udah nya tadi baru bini Jawa tu bejaku. Nya meh apai igat lansam aku sekumang ke bisi mimpi betemu enggau apai tuai nya. Aku sigi terlalu tusah ati. Munyi ko apai endu nya tadi. Aku enda nemu magi anak aku nya belaki enggau bansa bukai. Tang meh, antu tak nyemetak bendar ngasuh iya enda tau enda belaki jadi enggau bansa bukai. Aku enda nemu madahka ni baka ni aku nya nerima jaku apai tuai nya. Pia ku bini Jawa indai Yulan nya bejaku tadi. Nyau Semak-semak ka pansut ka sabak iya dau. Nadai nya di ketusah ke nuan di enda. Enda patut antu tak medis kitai pelaba aku. Iya ke bendar engka iya nya nuyuk ka kitai jalai ke manah kena kitai ngidup kediri. Ku Jawa nimbal bini awai. Jalai sida alu sunyi baru udah nya. Nyau kelama udah nya baru Ensali bejaku. Ti iya baka nya amat nyelai meh kenyap seduai nya unggal. Jarang aku ninga orang tadi tak sebaka utai dipadah ka antu munyi ngi seduai nya. Aku tu enggai nyadi bejaku. Ngadu ku utai tu laban aku empu sigi nadai utai temu dah. Nadai kenyap nya nya sekumbang empat malam tu aku udah ditu. Aku pan enda menemu dini alai lelaki ti dipadah ka antu ke dasuh iya jadi enggau endu julan. Enti nuan tak minta tulung ngiga isa mah ku mai bala aku mantu nuan dulu. Sebedau kami mulai kediri ngagai menua kami kin. Enti iya temu, awak ke kami nemu dini alai endu nya belaki. Nemu ke nya, kami ila au kaban belayan enti nyema kami bisi rembus ba menua nya. Pia ko Ensali bejaku enggau Jawa seduai bini iya. Aaa lebuh ke berandau nya tadi Jawa tu enda tusah ati iya da peda da enda baka bini iya laban iya ke udah nemu iya nya tadi udah nemu reti utai nya dalam ati iya din. Tang ka iya madah terus ati iya bedau kempang. Utai nya agi lekat ba mulut iya. Asai sepi iya. Lansam pen sigi udah nemu mah laban udah dipadahka Laligong enggau endo meni mental batu. Pia ga Julan empu sama udah dipadahka seduai iya nya tadi. Nya alai dalam ati seduai iya din Lansam enggau Julan tu sigi udah nemu diri jadi melaki bini dudi ila. Semina orang ke bedau nemu ba sida sebilik iya nya Ensali seruai bini Jawa. Bini Jawa tu enda nemu dini alai lelaki ke patut jadi enggau anak iya laban Leligong nadai nyemetak madah. Semina madah ke Iya nya tadi, Julan enda tau enda jadi enggau bansa bukai. Ukai bansa sida iya beketan. Dini tudah bini Jawa enda tusah ati tu eh. Enti nyema iya nemu pelaba aku, sekali ke iya setuju tauka enda, enda meh kitai nemu neh. Pia ga tudah ensali ke empu anak lelaki nya tadi. Baka ni enda runding iya ti inya nemu. Nya alai iya nya tadi anggap kitai gaga tauka enda. Au enti nemu enti iya nemu nya tadi lansam tu da sabung leligung nya jadi enggau julan. Nyadi orang bukai iya ke Iban enggau semua bala beketan Sigi nadai nemu siku nadai nemu mimit orang pasal utai nya. Laban tu nya ari mimpi magang. Au nyadi diatu sebedau kitai ninga ka pengujung randau sida Jawa enggau Ensali nya tadi kitai limpang enda lama ngena unya. Ari ngan kita ku nya oi unya tu Nundi beketan dia madah diri nya ka ngiga kibung orang. Macam-macam ga unya tu tadi ngasuh Jawa tu ngiga kibung ke iya. Nya alai ninga Jawa agi ngetan ke sida enda beguai ngasuh sida pulai nya dia tadi ke madah diri ka beguna ke kibung pia ko agi ti unya tu munya. Mayuh bala beketan enda nemu reti jaku unya nya. Sida iya ngumbai unya tu enda sigi amat. Minta kibung da kena iya tinduk. Eeh. Tang utai teku unya nya tadi utai bukai, ukai nya. Jadi lebuh orang ke begau ke kijang dalam sangkar udah lenyau pansut ari nya tadi dia deh unya tu. Tak ngenyit ngasai kediri tak pedis perut kenu iya nya. Lalu deka bira. Hari maya nya baru silau ngenyit meh. Nyepi diri tak pedis perut deka bira nya tadi. Dia unya lalu beguai-guai nurun ke tanah iya nya. Iya lalu ngiga alai iya bira ari ili penaik sida Jawa ba Lubok Batu nya tadi. Orang ke derumah din begau orang ke kijang ke udah lepas ne tadi. Nyadi benung iya bira dia iya ninga ngingit tak majak memunyi ngelingi iya ke bira dia deh. Tak ka geli asai ati tudah unya tadi weh ninga ngingit nya bangat mayuh endar semak iya ka benung nama nya bira dia tanah nya. Eii tang ba diri enggai enda munyi semak aku ke bira tu. Lepa enggai endur bukai neh. Pia ku nya tu mutap weh. Ngumba ga murid tudah nya weh. Makin iya deka ngangkat ke diri rari ke ngingit nya makin murid iya majak. Majak semajak teka bira tu nyunggai badu-badu. Hari majak petang sepetang. Taja pan endur iya ke bira nya uhh rumah nya da peda tang ati unya ta majak ka geredi-geredi asai iya deh. Ka ngumbai diri ta takut asai ke enda ga. Ka ngumbai diri enda takut asai ke angkat-angkat ga bulu pego tudah tuai maya ke duduk bira nya tadi. Au sereta munya udah badu bira weh. Iya perlu beguai-guai mulai kediri baru ke rumah. Nya meh sangkut kaki iya laban kayuh beguai-guai deh nuju jalai penai. Tanah nyuna tentu dep peda iya ga maya nya. Tai nyu sigi petang. Nyangka nya meh maya ke kumbai orang nya tadi jaku sema orang nya rangkang achuk mata ku orang. Aya meh unya datai ba jalai penai. Unya lalu jampat agi singkang iya laban jalai penaik ke tawas ne. Lebuh ke bejalai ka beguai-beguai nya tadi dia unya nadai tentu merening utai ke mua iya. Laban iya ke nyau tembu beratika singkang kaki iya enggai ke tak tetanjal ke utai lebuh ke bejalai ngerumban nya tadi. Sekali munya tu tadi nemu deh. Tak ngasai kediri. Tet pantup kening iya ba utai. Unya balat amat nyin nyepi diri tak tepantup ba utai. Iya lalu teduduk laban utai kenyau enda tentu dep peda agi deh. Dia jari iya lalu reramang deka ngama utai ke alai iya. Nama nya alai kening iya pantup nya tadi. Sepi iya jari iya tadi tak tepegai ku utai tak kering bebulu. Asai ke mesai alu sepi iya. Udah nya dia unya tak ngasai ke jari orang megai belakang iya deh. Huh. Orang nya lalu ngangkat ke unya. Udah iya dangkat ke orang nya, nya baru nya tu merening orang nya. Lebuh orang nya ke meremi ngangkat ke iya tadi, baka ke baruh orang nya peda iya weh. Tang lebuh iya nyau bediri baru, peda iya orang nya tadi tak jauh tinggi ari iya. Laban unya tu kena tentu bangat tinggi ka lalu enda mega iya bangat baruh sedang-sedang peninggi kitai mensia meh iya au. Nyau la lenga tudah unya nengkadah merening ngagai mua re nya tadi. Nya baru tudah tuai unya tu ada ga getar bai ati iya takut weh meda orang nya tak lain ari pendiau kitai diri tu neh. Anang takut deh unya. Aku enda nganu nuan. Aku deka berandau enggau nuan kada ka lebuh tua kediri. Laban aku bisi utai deka dipadah ke nuan. Ku ringa bejaku enggau unya weh. Orang nya lalu nudok kediri semak unya dia. Ninga orang nya tadi tak manah munyi iya dia unya. Nyau enda berasai takut agi iya. Orang nya penyu bejaku baru enggau iya. Baka tu ku tu nya ngambi ka nuan nemu. Nyadi aku tu penama aku Leligung Lambung Bukit. Aya Rengayung tuai apai Kijang Langit. Kita begau tadi laban Kijang ke simpan sida ika Jawa ba sangkar Tanju udah lepas. Iya ukai lepas laban sigi diambi aku pulai enggai ke iya mati dibunuh sida Jawa. Kijang nya endang uchu aku nya. Apai iya ke benama Segering Kering Betumbit lalu kedua bali nama iya Selumbang ke digela orang Bujang Kijang Langit. Anak iya ke dikurung ba sangkar nya, nya iya ti kelima nya. Sida menyadi iya bisi lima iku. Lalu nama iya, iya ke dikurung nya tadi Lukok nama iya. Lukok tegar merejok ngelambung pagar. Bujang kijang rambok betanduk tunggal. Iya udah dambi aku pulai. Nyadi tanduk tunggal iya sigi deh tinggal ke di menua tu deh beri ngagai orang ke ulih nangkap iya suba. Pia mega tungkul ati iya enda tau enda dempa julan seduai lansam. Orang bukai enda tau makai nya. Nyadi nuan unya laban nuan lalu enda bebini. Taja pan nuan udah patut bebini. Nya alai nuan enda ibuh mulai kediri ngagai menua kita kin. Nuan tinggal ditu lalu jadi enggau siku indu ke diau ba bilik lumur tiga ari ujung sepiak nyin. Indu nya udah parai laki bisi lima taun tu udah. Iya sigi pak nuan unja. Seduai ila pan deka mega lantang lebuh ngidup kediri. Nyadi ngambi ke utai mudah gerah ulih seduai ila. Tu aku beri ke nuan. Nyadi utai tu nya batu selaput tunjing kami kijang. Lebuh nuan nyimpan tauka ngena tu dia nuan nya deka ngasai kediri nadai utai medis. Tubuh nuan lempung lalu nuan deka pengerai belama. Pia mega utai ke diulih ke seduai melaki bini mudah gerah magang. Laban ari tujing kami tu meh ke ngasuh kami kijang nya idup nyamai tegar bejalai lalu enda mudah lelak ngapa. Simpan deh tu nya. Nuan anang madah ke orang sekali kali ah. Simpan semua utai tu ba ati deh utai ke dipadah ka aku tu. Nyadi lebuh bala nuan deka pulai ila. Nuan nama kediri ba bilik indu ke udah ku padah ke nuan tadi. Anang irau nuan, indu nya udah nemu laban aku udah madah ke iya. Iya diatu sigi selalu merening nuan berari. Tang nuan kena nemu diri diperening iya. Pia mega nuan anang tusah ke sida menyadi nuan ke tinggal di menua kita din. Sida iya enda sayau ke nuan tinggal lalu jadi enggau orang di menua tu. Nih, pia ku Leligung madah ke unya weh. Bisi asil amat unya ke bira tadi nih. Nya alai unya sigi nadai nyaut sereta laban nadai endur iya nyaut dah semina tak mending ke jaku Leligung ngelambung bukit nya tadi. Nya meko jerita tudah unya lebuh ke ninga jaku Leligung nya tadi weh. Nyau la lengap, nyau tembelenga tudah tuai nih. Utai nya sepi iya asai ke mimpi asai ke ukai. Ka ngumbai nya mimpi enda ga patut laban iya tak agi ingat bendar kediri nya baru udah bira tadi. Ka ngumbai nya ukai mimpi asai enda patut ga laban iya sigi nadai nyadang diri tetemu ke utai bansa nya. Naka tu tuah berandau dulu iga dunya. Ni buah panuan nanya ke aku nya tadi laban utai udah dipadah ka aku magang. Udah tu lagi nuan tak jenuh nuan diau diri ne baka ke nadai nemu utai nya nya. Utai ke diberi aku tu nya simpan ba badas ke tu lagi. Tak ingat berengkah hari diatu nuan enggau turun nuan ke jemah ila sigi enda tau sekali kali makai kijang puni kijang buya kijang sigi enda tau. Anang ke makai munyi ku aku tadi buya iya sigi enda tau. Enti kita ila bisi ngelanggar penti pemali tu dia anak telesak uchu ambu di ila deka sial idup lalu merinsa diau da dunya tu. Pia ku Leligung madah ke unya nya tadi. Udah nya dia Leligung lalu nyurung ke utai ke pegai iya ngagai jari unya. Unya lalu nyambut nya. Au sereta iya udah nyua ka batu selaput tunjing kijang nya tadi dia Leligong lalu bediri. Lebuh iya bediri dia unya meda iya tak baka tinggi ari tadi. Au lebuh unya ke nenggadah ngagai mua iya ke atas. Nyau kelama unya ke merening mua iya dia mua iya tak bebali asai dep peda unya weh. Nyau ukai baka mua mensia agi. Bulu iya panjai bekilat burak. Iya nyau bisi tanduk sereta bebulu. Mua iya sigi nyau baka mua kijang. Meda utai baka nya dia diunya terlalu merening ke baruh ngagai kaki iya. Sekali unya deka murus betis iya. Peda nyu nadai agi dinga kenu nyu deh meram din seberai penai Lubok Batu. Udah nya tadi unya lalu nudok kediri baru iya. Iya berunding kediri nya tadi udah betemu enggau antu kijang nya ke madah ke nama diri nya tadi. Leligong ngelambung bukit. Aya Rengayung tuai apai Kijang Langit. Pia mega ngenang jaku ke udah dipadahka Leligong agi iya. Iya lalu deka meda batu selaput tunjang Kijang ke diberi Leligong nya agi iya. Tang enda berapa ulih peda laban ne utai ke petang nya malam deh. Digama-gama iya enggau jari iya. Sigi tak asai selaput tuyung utai nya sepi iya. Udah nya lalu digenggam iya rapit enggau jari iya enggai utai nya tak tebelengka teberayan ari pegai iya. Lebuh inya niki ke rumah baru ai dia iya meda bala mensia agi ba nyanjak benung bebuti betundi enggau pangan diri. Bejamah ke babi enggau rusa ke ulih sida iya nama nya ngasu sehari nya tadi. Datai iya ba ruai ke alai iya diau kira iya takah sepintu ari ruai jawa dia tudah inya lalu nudok diri tak suman gamal orang empu. Tak jenuh. Taja pia mata iya sigi enda rari merening ngagai setak ili laban iya deka beratika indu ke dipadahka Leligong ngagai iya ke bini iya. Nya. Muda iya tak jenuh diau diri duduk deruai dia bala asa melapit enggau bukuh lalu mansang ngagai iya weh. Datai dia nadai bebebah. Jamah orang nya tadi tak lalu deh tanggung orang tudah unya tu. Nih baik orang bebuti tu nih. Eh lama amat mo adik baki lalu nadai ayan enggau kami selama lemai tu. Kini ke deh tadi. Ka ngumbai deh nya ngayap enda patut ke deh ngayap. Hari tu agi tumu endar. Nemu amat deh belalai ke kami. Pia aku melapit bejaku nundi unya. Melapit tu enda tentu jauh umur enggau unya. Biak pan iya setaun dua meh kini. Tang iya udah bisi menantu. Sebuti ke bedau bisi uchu. Nya meh tudah unya weh nyau enda tesaut ke jaku seduai iya laban ke nyau disengkidang seduai iya. Tudah nya laban kena tentu besai ga da tak lempung da katung seduai weh. Nyadi tudah melapit enggau bukuh ke nanggung unya nya tadi laban deka mai iya nampil bala bukai aku udah dipunggang setak din. Pengawa sida nya indah enda baka enggi kiti Iban ke kumbai orang ngetas pintu baka nya ku nya dah. Tauka numit pintu ku sekeda jaku menua bukai ne. Nama enda munyi ku jaku tundi kitai diatu nya. Ada bebilun meh tudah unya tu tadi ditanggung melapit enggau bukuh ke setak kin. Enda berasai sepi iya, sepi udah dengkah ke seduai nya ba mua mayuh ke udah bedijir duduk ba bilik din. Nya meh tudah nya tadi weh ka malu-malu gamal tudah tuai. Mata tudah tuai agi agi pepesap ketawa enggai entu nyadi enda ketawa enggai entu nyadi tak tuchum tuchum enda temu tunga meh tudah aki kitai unya tu suba. Tak malu iya ke mayuh agi endur laban semina iya ke ditanggung orang bansa nya. Ha nya iya unggal unya apo nya besai untung deh nya lagi laban iya nya nyau datai dudi ari kitai. Pia ku sida merajan bejaku. Orang penyechapuh ketawa. Tudah tuai ga diduduk ke orang ba tengah bilik deh baka ko nundi beduan iya ga sida nya tadi. Taja pia melapit seduai bukuh sama ga ngapit iya dia da tengah-tengah meh sida tiga iya deh dikelingi orang sama duduk betulak belakang enggau pangan diri sida tiga iya weh. Eh, ni orang kampung bilik tu. Nama lama amai manta ku mantai ke utai. Nyu aus nyawa kami tu udah datai tu. Jauh amat menua kami tu tadi. Pia ku bukuh weh nge nge ngelangkung diri. Adat beketan di menua nya ku orang kelia. Orang ke empu bilik enda tau enda meri orang ngirup lalu enti orang nya tak lemau dia sida nya tadi lalu dep pantil. Nya ku iya. Reti nya tadi enda tau enggai. Au. Pia mega utai ke tabas enti orang nya tadi malu nyengkau kediri dia orang ke empu bilik enda tau enda nyapi Orang nya tadi ngena jari iya. Neh. Akai da iya. Sengah baru ga aku. Jamah tusun ke 39 tu. Uhh rindu ke tai ninga unya tu ira ba tusun ke 40 anih ke ninda. Bila sapa nya sini. Ya. Ngetu da tu dulu aku au laban ti aku nyebut lagi. Nyuna rindu ke tai ninga iya udah tu. Nyadi ka sekali tu aku mupuk dulu nganti kitai ke betemu ba tusun ti ke 40. Mupuk aku. Bye bye. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita. Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka. Uchu Damu, ya sigi nemu. Mana nyawa pandai becherita. Sama ninga kitai oai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka. Bejuluk Tegung Remaung Sana. Bujang lelang tanpa rita. Tegung Remaung Panggau. Bujang lelang mali diau. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai. Dinga